Le Tɔ́ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Amen. Yesu Kristo, Mawu Vi akogo, nye nufiala kple xɔla. Fifia mele didim be made ŋugble le fu siwo nèkpe le atitsoga ƒe mɔ sia dzi la ŋu. Wòe to mɔ sia dzi ɖe tanye be magado kpo dziƒo yiyi o. Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe, nana nye tame nakɔ be masrɔ̃ nu tso nye xɔla ŋuti. Yesu, medze klo ɖe wò ŋkume eye mele sewòm abe nye Mawu kple Aƒetɔ ene. Mexɔ dziwò se, medo dzi ɖe ŋuwò eye melɔ̃ wu nuwo katã. Eya ta ele venye ŋutɔ be meda vo ɖe ŋutiwò. Tsɔ nye nu vɔ̃wo kem, eye nàxɔ nye gbedodoɖa sia abe akɔfafa ene ɖe nye nu vɔ̃wo ta. Maria, Yesu nɔ, kple nye dzikpɔdɔla nyui, mikplɔm ɖo le atitsoga ƒe mɔ sia dzi. Amen. Nɔƒe gbãtɔ. Wotso kufia na Yesu. Aƒetɔ Yesu Kristo, míele sewòm eye míele kafuwòm, elabena èxɔ mí amegbetɔwo to wò ku le atitsoga ŋuti la me. Ŋugbledede. Wotso ku le atitsoga ŋuti fia na Yesu maɖifɔ, si mewɔ nu vɔ̃ aɖeke kpɔ o. Pilato dzro be yeanye Kaisaro xɔlɔ̃ Eya ta wòtsɔ Yesu de asi na Yudatɔwo be woawui, abe ale si wodzro ene. Pilato sẽ ŋuta loo! Etso kufia na Yesu Mawu Vi be yeadze amegbetɔwo ŋu. Gbedodoɖa. Nye Yesu maɖifɔ. Nye la, mewɔ nu vɔ̃ eye edze be woatso kufia nam. Gake ena be woatso kufia na ye be manɔ agbe. Yesu, tso fifia la, manɔ agbe adze wò ɖeka ko ŋu. Ne medzro be madze amegbetɔwo ŋu la, eke ŋu nyemate ŋu anye wò subɔla o. Yesu, mègana be mawɔ nu vɔ̃ aɖeke to amegbetɔvɔvɔ̃ me o. Mía Tɔ si le dziƒowo, Wò ŋkɔ ŋuti nekɔ, wò fiaɖuɖu neva, ne wò lɔlɔ̃ le anyigba dzi, sigbe ale si wowɔnɛ le dziƒo ene. Na míegbea míaƒe ŋkeke nuɖuɖu, nàtsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí, sigbe ale si míawo hã míetsɔa wo kena ame siwo da vo ɖe mía ŋuti ene. Eye mègaɖe mɔ be míadze tetekpɔ me o, ke ɖe mí ɖa le vɔ̃ la gbɔ. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria Kɔkɔe Mawunɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Ŋutikɔkɔe na Tɔ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la. Abe ale si wònye le gɔmedzedzea me ene la, nenema kee wòanye fifia kple ɖae heyi mavɔ. Amen. Nɔƒe evelia. Yesu tsɔ eƒe atitsoga dro ɖe abɔta. Aƒetɔ Yesu Kristo míele sewòm eye míele kafuwòm. Elabena exɔ mí amegbetɔwo to wò ku le atitsoga ŋuti la me. Ŋugbledede. Abiwo kpe Yesu ŋuti ɖo. Ŋdzakuku le ta nɛ. Ʋu le gegem le eŋu ɖe anyi. Eƒe lãme le tutum. Gake esi wòkpɔ atitsoga si gbadagbawo tsɔ vɛ la, edo abɔwo ɖa be yeakpla asi atitsoga la. Exɔe kple dzidzɔ hedro ɖe abɔta ɖe mía ta. Gbedodoɖa. Yesu, ɖe mate ŋu anye xɔ̃wò ne megbe fukpekpe ɖe tawò hã? Nye fukpekpee nye nye atitsoga si matsɔ kple dzidzɔ adze yowòme. Yesu, nàkpe ɖe ŋunye be magbɔ dzi ɖe anyi, akpe fu abe wò ŋutɔ ene. Mía Tɔ si le dziƒowo, wò ŋkɔ ŋuti nekɔ, wò fiaɖuɖu neva, ne wò lɔlɔ̃ le anyigba dzi, sigbe ale si wowɔnɛ le dziƒo ene. Na míegbea míaƒe ŋkeke nuɖuɖu, nàtsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí, sigbe ale si míawo hã míetsɔa wo kena ame siwo da vo ɖe mía ŋuti ene, eye mègaɖe mɔ be míadze tetekpɔ me o, ke ɖe mí ɖa le vɔ̃ la gbɔ. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe Mawunɔ, do gbe ɖa ɖi mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Ŋutikɔkɔe na Tɔ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la. Abe ale si wònye le gɔmedzedzea me ene la, nenema ke wòanyi fifia kple ɖayi heyi mavɔ. Amen. Nɔƒe etɔ̃lia. Yesu dze anyi kple eƒe atitsoga zi gbãtɔ. Aƒetɔ Yesu Kristo, míele sewòm eye míele kafuwòm, elabena xɔ mí amegbetɔwo to wò ku le atitsoga ŋuti la me. Ŋugbledede. Yesu tsɔ atitsoga la kple dzidzɔ. Gake ele kpekpem ale gbegbe be wòtee ɖe anyi. Gbadagbawo mekpe ɖe Yesu ŋu o, ke boŋ wotu afɔe eye woƒoe. Nye nuvɔ̃woe wɔ atitsoga wòkpe te Yesu ɖe anyi, eye nye dzime matrɔmatrɔ la ɖi gbadagbawo ƒe anyrawɔwɔ. Gbedodoɖa. Nye Yesu, ètsɔ nye nu vɔ̃wo dro ɖe ɖokuiwò dzi be yeafa akɔ na Mawu ɖe tanye. Yesu nyui, tso fifia la, nyemagabu be se siwo nède na mí la sesẽ o, ke boŋ mawɔ ɖe wo dzi kple dzidzɔ. Eye ne makpe fu vi aɖe ɖe wò sewo ta la, ekem enyo. Madze yowòme le atitsoga ƒe mɔ dzi. Mía Tɔ si le dziƒowo, wò ŋkɔ ŋuti nekɔ, wò fiaɖuɖu neva, ne wò lɔlɔ̃ le anyigba dzi sigbe ale si wowɔnɛ le dziƒo ene. Na mí egbea míaƒe ŋkeke nuɖuɖu, nàtsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí sigbe ale si míawo hã míetsɔa wo kena ame siwo da vo ɖe mía ŋuti ene, eye mègaɖe mɔ be míadze tetekpɔ me o, ke ɖe mí ɖa le vɔ̃ la gbɔ. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe Mawunɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Ŋutikɔkɔe na Tɔ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la, abe ale si wònye le gɔmedzedzea me ene la, nenema ke wòanyi fifia kple ɖae heyi mavɔ. Amen. Nɔƒe enelia. Yesu do go nɔa si le konyi fam. Aƒetɔ Yesu Kristo míele sewòm eye míele kafuwòm elabena exɔ mía amegbetɔwo to wò ku le atitsoga ŋuti la me. Ŋugbledede. Yesu gatsɔ eƒe atitsoga. Amewo kplɔe ɖo le ɣli dom eye woƒo fi dee. Maria le via lalam le mɔ dzi eye fifia koe wòkpɔ mɔ vi aɖe ate ŋu ayi egbɔ. Gake ekpɔ via lɔlɔ̃tɔ le amewulawo si me. Yesu kɔ eƒe ta si dzi ŋudzakuku le la ɖe dzi eye wòkpɔ nɔa kɔkɔe kple lɔlɔ̃ gã aɖe. Gbedodoɖa. Yesu kple Maria, miaƒe dziwo le konyi fam ŋutɔ. Nye nu vɔ̃woe na miele veve sem alea. Nɔnye nyui, kpe ɖe ŋunye be mase veve gã aɖe le nye dzi me ɖe nye nu vɔ̃wo ta tegbee hafi maʋu wo me ne viwò natsɔ wo akem. Mía Tɔ si le dziƒowo, wò ŋkɔ ŋuti nekɔ, wò fiaɖuɖu neva, ne wò lɔlɔ̃ le anyigba dzi sigbe ale si wowɔnɛ le dziƒo ene. Na míegbea míaƒe ŋkeke nuɖuɖu, nàtsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí, sigbe ale si míawo hã míetsɔa wo kena ame siwo da vo ɖe mía ŋuti ene, eye mègaɖe mɔ be míadze tetekpɔ me o, ke ɖe mí ɖa le vɔ̃ la gbɔ. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò, woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria Kɔkɔe Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Ŋutikɔkɔe na Tɔ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la, abe ale si wònye le gɔmedzedzea me ene la, nenema ke wòanye fifia kple ɖaa heyi mavɔ. Amen. Nɔƒe atɔ̃lia. Simɔn Tsirenetɔ la kpe ɖe Yesu ŋu tsɔ atitsoga la. Aƒetɔ Yesu Kristo míele sewòm eye míele kafuwòm, elabena xɔ mía amegbetɔwo to wò ku le atitsoga ŋuti la me. Ŋugbledede. Gbadagbawo zi Simɔn dzi be wòakpe ɖe Yesu ŋuti, elabena wole vɔvɔ̃m be aku le mɔ dzi. Gbã la, Simɔn melɔ̃ atitsoga la tsɔtsɔ o. Gake esi wòkpɔ Yesu ƒe dzigbɔɖeanyi la, etrɔ dzime. Yesu ƒe atitsoga tsɔtsɔ do dzidzɔ nɛ, eye wòkpɔ xɔxɔ to ema me. Gbedodoɖa. Nye Yesu, ame si metsɔ eƒe atitsoga dze yowòme o la, medze ŋuwò o. Makpe ɖe ŋutiwò le atitsoga tsɔtsɔ me. Yesu, mele ŋugbe dom na wò be magbɔ dzi ɖe anyi le fukpekpe me be mafa akɔ na wò ɖe dɔmedzoe si medo na wò la ta. Mía Tɔ si le dziƒowo, wò ŋkɔ ŋuti nekɔ, wò fiaɖuɖu neva, nɔ wò lɔlɔ̃ le anyigba dzi sigbe ale si wowɔnɛ le dziƒo ene. Na míegbea míaƒe ŋkeke nuɖuɖuwo, nàtsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí sigbe ale si míawo hã míetsɔ wo kena ame siwo da vo ɖe mía ŋuti ene, eye mègaɖe mɔ be míadze tetekpɔ me o, ke ɖe mí ɖa le vɔ̃ la gbɔ. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria Kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Ŋutikɔkɔe na Tɔ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la, abe ale si wònye le gɔmedzedzea me ene la, nenema ke wòanye fifia kple ɖae heyi mavɔ. Amen. adelia. Veronica tsɔ papa ŋu be yeatutu fifia kple ʋu le mo na Yesu. Aƒetɔ Yesu Kristo míele sewòm eye míele kafuwòm elabena exɔ mía amegbetɔwo to wò ku le atitsoga ŋuti la me. Ŋugbledede. Yesu ƒe mo trɔ ɖe bu. Ʋu kple amewulawo ƒe ta ƒo ɖi mo nɛ. Eya ta Veronica si lɔ̃a Yesu vevie la yi egbɔ le gbadagbawo dome be yeatutu mo nɛ. Yesu nyui la da akpe na Veronica to esime wòna eƒe mo ta ɖe eƒe papa ŋu la me. Gbedodoɖa. Nye Yesu, ne mele wò mo kɔkɔe si wogblẽ kpɔm la, eveam ŋutɔ be medzrana ne meɖo atsyɔ̃. Gake nyemedzea agbagba be maɖo atsyɔ̃ na nye luʋɔ ya gbeɖe o. Yesu, madzudzɔ dzadzra ne mafa akɔ na wò abe Veronica nyui ma ene. To esime mado vevie nu be nye luʋɔ nadze ŋuwò. Mía Tɔ si le dziƒowo, wò ŋkɔ ŋuti nekɔ, wò fiaɖuɖu neva, ne wò lɔlɔ̃ le anyigba dzi, si ale si wowɔnɛ le dziƒo ene. Na míegbea míaƒe ŋkeke nuɖuɖu, nàtsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí, si ale si míawo hã míetsɔa wo kena ame siwo da vo ɖe mía ŋuti ene. Eye mègaɖe mɔ be míadze tetekpɔ me o, ke ɖe mí ɖa le vɔ̃ la gbɔ. Amen. Medo gbe na wò Maria, Èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖi mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Ŋutikɔkɔe na Tɔ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la. Abe ale si wònye le gɔmedzedzea me ene la, nenema ke wòanyi fifia kple ɖayi heyi mavɔ. Amen. Nɔƒe adrelia. Yesu dze anyi kple eƒe atitsoga zi evelia. Aƒetɔ Yesu Kristo, míele sewòm eye míele kafuwòm, elabena exɔ mí amegbetɔwo to wò ku le atitsoga ŋuti la me. Ŋugbledede. Yesu gbɔdzɔ ŋutɔ eye wògadze anyi nublanuitɔe zi evelia. Gbadagbawo mena be Yesu nagbɔ ɖe eme vie o, ke boŋ wogaƒoe eye wohee be wòadze ŋgɔ. Yesu, dziƒo kple anyigba ƒe Aƒetɔ la, dze anyi tu mo ke me, gake ame aɖeke mekpɔ nublanui nɛ o. Gbedodoɖa. Nye Yesu, ɣesiaɣi si mewɔ nu vɔ̃ la, megaƒoa wò anyi alea. Nyee sẽ ŋuta sia le ŋutiwò. Yesu tsɔe kem. Tso fifia la, nyemegale wɔwɔ ge ɖe nye dzodzro vlowo dzi gbeɖe o, eye meɖo tame vevie be magbe nu vɔ̃ gã wɔwɔ godogodo. Nye Yesu, ve nunye eye nàdo ŋusẽm be mawɔ ɖe tameɖoɖo sia dzi. Mía Tɔ si le dziƒowo, wò ŋkɔ ŋuti nekɔ, wò fiaɖuɖu neva, ne wowɔ wò lɔlɔ̃nu le anyigba dzi, sigbe ale si wowɔnɛ le dziƒo ene. Na míegbea míaƒe ŋkeke nuɖuɖu, nàtsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí sigbe ale si míawo hã míetsɔa wo kena ame siwo daa vo ɖe mía ŋuti ene, eye mègaɖe mɔ be míadze tetekpɔ me o, ke ɖe mí ɖa le vɔ̃ la gbɔ. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò, woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Ŋutikɔkɔe na Tɔ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la. Abe ale si wònye le gɔmedzedzea me ene la, nenema ke wòanye fifia kple ɖayi heyi mavɔ. Amen. Nɔƒe enyilia. Yesu xlɔ̃ nu Yerusalem nyɔnuwo. Aƒetɔ Yesu Kristo, míele ka, míele sewòm eye míele kafuwòm, elabena xɔ mía amegbetɔwo to wò ku le atitsoga ŋuti la me. Ŋugbledede. Yesu ƒe nu wɔ nublanui na nyɔnu nyui siawo eye wofa avi ɖe eŋu. Yesu nye kɔ kpɔ wo gblɔ na wo bena, Migafa avi ɖe ŋunye o, ke boŋ mifa avi ɖe miawo ŋutɔ kple mia viwo ƒe nu vɔ̃wo ta. Elabena ŋkeke aɖe le vava ge, si dzi nuvɔ̃wɔlawo agblɔ na towo be, Mimu dze mía dzi, eye na togbɛwo be, Mitsyɔ mía dzi. To nya sia me la, Yesu ɖo ŋku dzomavɔ la dzi na mí. Dzimetɔtrɔ vavã ɖeɖe koe ate ŋu aɖe mí tso ema me. Gbedodoɖa. Nye Yesu, mele akpe dam na wò ɖe ale si nèkpɔ dzinye eye nèɖem ɖa le dzo mavɔ gbɔ la ta. Na be dzo mavɔ la nado vɔvɔ̃ gã aɖe nam le tetekpɔɣi, eye nàkpɔ nublanui na ame siwo katã le nu vɔ̃ gã me dze dzo mavɔ ƒe afɔku me, ne woatrɔ dzi me. Mía Tɔ si le dziƒowo, wò ŋkɔ ŋuti nekɔ, wò fiaɖuɖu neva, ne wò lɔlɔ̃ le anyigba dzi, sigbe ale si wowɔnɛ le dziƒo ene. Na míegbea míaƒe ŋkeke nuɖuɖu, nàtsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí, sigbe ale si míawo hã míetsɔa wo kena ame siwo da vo ɖe mía ŋuti ene, eye mègaɖe mɔ be míadze tetekpɔ me o, ke ɖe mí ɖa le vɔ̃ la gbɔ. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò, woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria Kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Ŋutikɔkɔe na Tɔ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la. Abe alesi wònye le gɔmedzedzea me ene la, nenema ke wòanye fifia kple ɖae heyi mavɔ. Amen. Nɔƒe asiekelia. Yesu dze anyi kple eƒe atitsoga zi etɔ̃lia. Aƒetɔ Yesu Kristo, míele sewòm eye míele kafuwòm, elabena xɔ mía amegbetɔwo to wò ku le atitsoga ŋuti la me. Ŋugbledede. Yesu ɖo Kalvaria to ƒe afɔnu. Eƒe ŋusẽwo vɔ eye wògadze anyi nublanuitɔe. Ewɔ nam abe Yesu ɖe wòle gbɔgblɔm nam le konyifafa me ene be, Vinye, nu ka gɔ̃ mewɔ na wò hafi nèƒum anyi alea? Eye dɔmevenu ka mewɔ ɖe ŋuwò hã? Meɖe wò le Abosam si me. Mekplɔ wò va dziƒo mɔ dzi. Gake wò nuvɔ̃wɔwɔ na medro atitsoga kpekpe sia. Gbedodoɖa. Yesu, Wò konyifafa wɔ nublanui nam. Meʋu eme ƒãa be meɖi fɔ. Nuvɔ̃wɔla menye. Menye wòe woahe to na o, ke boŋ nyee dze nɛ. Nye Yesu, kpɔ nublanui nam. Mele ŋugbe dom na wò vevie be nyemegale fu ɖe ge na wò to nye nuvɔ̃wɔwɔ me o. Mía Tɔ si le dziƒowo, wò ŋkɔ ŋuti nekɔ, wò fiaɖuɖu neva, ne wò lɔlɔ̃ le anyigba dzi, sigbe ale si wowɔnɛ le dziƒo ene. Na míegbea míaƒe ŋkeke nuɖuɖu, nàtsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí sigbe ale si míawo hã míetsɔa wo kena ame siwo da vo ɖe mía ŋuti ene, eye mègaɖe mɔ be míadze tetekpɔ me o, ke ɖe mí ɖa le vɔ̃ la gbɔ. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Ŋutikɔkɔe na Tɔ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la. Abe ale si wònye le gɔmedzedzea me ene la, nenema ke wòanye fifia kple ɖaɣi heyi mavɔ. Amen. Nɔƒe ewolia. Wodze awu le Yesu ŋu. Aƒetɔ Yesu Kristo míele sewòm eye míele kafuwòm, elabena xɔ mía amegbetɔwo to wò ku le atitsoga ŋuti la me. Ŋugbledede. Gbadagbawo dze awu le Yesu ŋu ŋutasẽtɔe eye wodo ŋukpee. Eƒe abiwo gale ʋu dzam ŋutɔ. Yesu nublanuitɔ la le fu kpem vevie. Ame aɖeke mekpɔ nublanui nɛ o. Ke boŋ wokpe ahatsitsi kple veve nɛ be wòano eye wole alɔme ɖem le eŋu. Gbedodoɖa. Yesu, nye Mawu kple Aƒetɔ. Ètsɔa nuɖuɖu kple nunono na amegbetɔwo, gake woawo wotsɔ veve na wò be nàno. Èna avɔ amegbetɔwo, gake woawo wodze awu le ŋutiwò. O Yesu, wò fukpekpe siawo fiam be edze be mate nye ŋutilãmedzodzro baɖawo ɖe anyi, be magadze nu vɔ̃ me ada se adelia dzi o. Yesu, ve nunye eye nàdo ŋusẽm. Mía Tɔ si le dziƒowo, wò ŋkɔ ŋuti nekɔ, wò fiaɖuɖu neva, ne wò lɔlɔ̃ le anyigba dzi, sigbe ale si wowɔnɛ le dziƒo ene. Na míegbea míaƒe ŋkeke nuɖuɖu, nàtsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí sigbe ale si míawo hã míetsɔa wo kena ame siwo da vɔ ɖe mía ŋuti ene. Eye mègaɖe mɔ be míadze tetekpɔ me o, ke ɖe mí ɖa le vɔ̃ la gbɔ. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Ŋutikɔkɔe na Tɔ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la, abe ale si wònye le gɔmedzedzea me ene la, nenema ke wòanye fifia kple ɖae heyi mavɔ. Amen. Nɔƒe wuiɖekɛlia. Woklã Yesu ɖe atitsoga ŋuti. Aƒetɔ Yesu Kristo míele sewòm eye míele kafuwòm elabena exɔ mía amegbetɔwo to wò ku le atitsoga ŋuti la me. Ŋugbledede. Esi gbadagbawo dze awu le Yesu ŋuti la, wolée ƒu atitsoga la dzi. Yesu do eƒe abɔwo ɖa. Gbadagbawo tsɔ gatagbadzɛ gãwo ŋɔ Yesu ƒe asiwo kple afɔwo heklã ɖe atitsoga ŋu ŋutasẽtɔe. Yesu le dzodzom le veve me eye wòle ŋeŋem le atitsoga si nye eƒe kuba la ŋuti. Gbedodoɖa. Yesu, Alẽvi dzigbɔɖeanyitɔ, medze klo ɖe wò atitsoga gbɔ le kuku ɖem na wò. Nye Yesu, nyee nye ame si sẽ ŋuta le ŋutiwò alea to nye nu vɔ̃ wɔwɔ me. Ɖe medze be Mawu ƒe fiƒode nava dze dzinye o hã? Nye Yesu, fifia menya ale si nye nu vɔ̃ wɔwɔ wɔa fu wòe. Meɖe kuku na wò, tsɔe kem. Mía Tɔ si le dziƒowo, wò ŋkɔ ŋuti nekɔ, wò fiaɖuɖu neva, ne wò lɔlɔ̃ le anyigba dzi, sigbe ale si wowɔnɛ le dziƒo ene. Na míegbea míaƒe ŋkeke nuɖuɖu, nàtsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí, sigbe ale si míawo hã míetsɔa wo kena ame siwo da vo ɖe mía ŋuti ene. Eye mègaɖe mɔ be míadze tetekpɔ me o, ke ɖe mí ɖa le vɔ̃ la gbɔ. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria Kɔkɔe, Mawunɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Ŋutikɔkɔe na Tɔ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la, abe ale si wònye le gɔmedzedzea me ene la, nenema ke wòanyi fifia kple ɖae heyi mavɔ. Amen. Nɔƒe wuievelia. Yesu ku ɖe atitsoga la ŋu. Aƒetɔ Yesu Kristo, míele sewòm eye míele kafuwòm, elabena exɔ mía amegbetɔwo to wò ku le atitsoga ŋuti la me. Ŋugbledede. Nye Yesu le atitsoga ŋu. Gatagbadzɛawo lée ɖe atia ŋu. Woate ŋu akpɔ abi siwo katã wòxɔ ɖe mía lɔlɔ̃ ta. Eƒe nɔnɔme ɖe eƒe lɔlɔ̃ fiam. Ebɔbɔ ta be yeado gbe nam. Ekeke abɔwo be yeakpla asi kɔ nam. Eye eƒe dzi kɔkɔe ʋu be yeaxɔm. Lɔlɔ̃ kae nye sia? Yesu ku ɖe atitsoga ŋu be amegbetɔ nuvɔ̃wɔlawo nanɔ agbe ne womagatsrɔ̃ o. Gbedodoɖa. Nye Yesu, aleke mate ŋu ada akpe na wò ɖe ale si nèlɔ̃m alea ta hã? Ɖe mate ŋu aku ɖe tawò abe ale si nèku ɖe tanye ene la, ne enyo? Fifia, mele ɖokuinye tsɔm le asi dem na wò blibo. Tɔwòe menye. Xɔm. Manɔ agbe eye maku na wò ɖeɖe ko, nye Yesu. Azɔ kpɔ atitsoga si ŋu xɔla ku ɖo eye nàdo gbe ɖa bena, Kpɔm ɖa Yesu lɔlɔ̃tɔ kple dɔmenyotɔ. Medze klo ɖe wò ŋkume. Melɔ̃ vevie ŋutɔ eye wò nu wɔ nublanui nam ne mele ŋugble dem tso wò abiatɔ kɔkɔewo ŋuti hele ŋku ɖom David profeta ƒe nya si wògblɔ ɖi tso ŋutiwò bena, Woŋɔ nye asiwo kple afɔwo eye woxlẽ nye lãmeƒuwo katã. Meɖe kuku na wò tso keke nye nye dzi me ke be nàna nye xɔse, dzidodo kple lɔlɔ̃ nanɔ dɔ wɔm le nye dzi me. Na mase veve gã aɖe le nye dzi me ɖe nye nu vɔ̃wo ta, eye maɖo tame vevie be magbe nu vɔ̃ wɔwɔ ne manɔ agbe nyui. Amen. Mía Tɔ si le dziƒowo, wò ŋkɔ ŋuti nekɔ, wò fiaɖuɖu neva, ne wò lɔlɔ̃ le anyigba dzi sigbe ale si wowɔnɛ le dziƒo ene. Na míegbea míaƒe ŋkeke nuɖuɖu, nàtsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí sigbe ale si míawo hã míetsɔ wo kena ame siwo da vo ɖe mía ŋuti ene, eye mègaɖe mɔ be míadze tetekpɔ me o, ke ɖe mí ɖa le vɔ̃ la gbɔ. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò, woyra wò le nyɔnuwo dome eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Ŋutikɔkɔe na Tɔ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la. Abe ale si wònye le gɔmedzedzea me ene la, nenema ke wòanyi fifia kple ɖayi heyi mavɔ. Amen. Nɔƒe wuietɔ̃lia. Woɖe Yesu le atitsoga ŋuti heɖo nua ƒe akɔ. Aƒetɔ Yesu Kristo, míele sewòm eye míele kafuwòm, elabena èxɔ mí amegbetɔwo to wò ku le atitsoga ŋuti la me. Ŋugbledede. Maria xɔ via lɔlɔ̃tɔ le avifafa me ɖo eƒe akɔ. O Maria, veve kae nye esia Yesu kpɔkpɔ na nèse? Wòe kpɔ viwò ƒe ta si ŋu ŋudzakuku de abii. Eƒe mo si dze ɖeka la gblẽ eye wòƒo ɖi. Woŋɔ eƒe asiwo kple afɔwo. Eƒe ŋutilã katã wɔ abi. Maria, nye nuvɔ̃wɔla hã mele ame siwo de abi viwò ŋu la dome. Gbedodoɖa. Yesu nɔ nublanuitɔ. Medze klo le kuku ɖem na wò ɖe veve gã si mena nèse esime meda vo ɖe viwò ŋuti la ta. Nye nu vɔ̃woe de abiawo viwò ŋu. Esia vem ŋutɔ. Nu vɔ̃ te ɖa le gbɔnye. Magbe eye matri nu vɔ̃ kple nu vɔ̃ mɔnuwo hã. Eye mado ŋusẽ ɖokuinye to gbedodoɖa me. Maria nɔ anyi nyui. Kpe ɖe ŋutinye be mawɔ ɖe tameɖoɖo sia dzi. Mía Tɔ si le dziƒowo, wò ŋkɔ ŋuti nekɔ, wò fiaɖuɖu neva, ne wò lɔlɔ̃ le anyigba dzi, sigbe ale si wowɔnɛ le dziƒo ene. Na míegbea míaƒe ŋkeke nuɖuɖu, nàtsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí, sigbe ale si míawo hã míetsɔa wo kena ame siwo da vo ɖe mía ŋuti ene, eye mègaɖe mɔ be míadze tetekpɔ me o, ke ɖe mí ɖa le vɔ̃ la gbɔ. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò, woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Ŋutikɔkɔe na Tɔ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la, abe ale si wònye le gɔmedzedzea me ene la, nenema ke wòanye fifia kple ɖayi heyi mavɔ. Amen. Nɔƒe wuienelia. Woɖi Yesu. Aƒetɔ Yesu Kristo míele sewòm eye míele kafuwòm, elabena exɔ mía amegbetɔwo to wò ku le atitsoga ŋuti la me. Ŋugbledede. Yesu xɔlɔ̃wo dzra yɔdo yeye ɖo eye wotsɔ Yesu ƒe ŋutilã ɖi ɖe eme. Maria kplɔ via ɖo le nu xam ŋutɔ. Ne Yesu kple Maria ƒe nu wɔ nublanui nam vavã la, ekem edze be magbe nu vɔ̃, elabena nye nu vɔ̃woe na fukpekpe siawo katã va dze Yesu kple Maria dzi. Gbedodoɖa. Nye Yesu, melɔ̃ wò. Melɔ̃ wu ɖokuinye kple nuwo katã. Evem ŋutɔ be meda vo ɖe ŋutiwò. Mègana be maklã ɖa tso gbɔwò akpɔ o. Na malɔ̃ wò tegbee, eye ne mele lɔ̃wòm ko la, ekem wɔ nu si nèdzro la kplim. Nu sia nu si nàtsɔ nam la, maxɔe. Makpɔ dzidzɔ eye makpe fu le mewò. Maria nɔ anyi nyui. Kpe ɖe ŋutinye be manɔ agbe anɔ akɔfadɔ wɔm ɖe nye nu vɔ̃wo ta. Mía Tɔ si le dziƒowo, wò ŋkɔ ŋuti nekɔ, wò fiaɖuɖu neva, ne wò lɔlɔ̃nu le anyigba dzi sigbe ale si wowɔnɛ le dziƒo ene. Na míegbea míaƒe ŋkeke nuɖuɖu, nàtsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí sigbe ale si míawo hã míetsɔa wo kena ame siwo da vo ɖe mía ŋuti ene, eye mègaɖe mɔ be míadze tetekpɔ me o, ke ɖe mí ɖa le vɔ̃ la gbɔ. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Ŋutikɔkɔe na Tɔ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la. Abe ale si wònye le gɔmedzedzea me ene la, nenema ke wòanye fifia kple ɖayi heyi mavɔ. Amen. Mina míado gbe ɖa. Mawu Dziƒotɔ, èlɔ̃ na viwò kpe fu ɖe mía ta va se ɖe ku me ke be míakpɔ ale si nèlɔ̃ mí ne míakpɔ xɔxɔ. Kpɔ nublanui na mí. Mègana be viwò ƒe fukpekpe kple ku natrɔ zu dzodzro na mía dometɔ aɖeke o. Ke boŋ nàna be nuvɔ̃wɔlawo katã nase veve gã aɖe le woƒe ɖe woƒe nuvɔ̃wo ta eye woatrɔ dzi me. Meɖe kuku na wò nàɖe luʋɔ nublanuitɔ siwo le ŋutiklɔdzo me la tso fu siwo kpem wole la me, eye nàxɔ wo ɖe dziƒo. Kpe ɖe ŋutinye be manye anukwaretɔ na wò le agbe me, be makafu mi kple viwò, mía Xɔla, kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe, heyi mavɔ. Amen. ɣesiaɣi.